Itultuloy tayo kakabsat, dayay mensahe tayo nga saan nga naituloy, gapo iti kaababati oras, daytoy 30 minutos ket talagang bitin. Anyang ron, isumot ti kabailan tayo daytoy nga 30 minutes laeng kakabsat. Mapantayo ijay sungbat dayay sa ludsod, idi na palabas nga Domingo. Nya dayay sa ludsod kakabsat, sino ti nang surat iti libro ti aramid wenno iti Acts basit ti nag-text kakabsat ti nagsurat iti libro ti aramid ket isu ni Dr. Lucas. Nga ni Dr. Lucas isu ti doktor ni Apostol Pablo. So nga amin nga napanan ni Apostol Pablo adda ni Dr. Lucas nga kadwana ta isu ti private doktor na ngamin. Adda nga mga kitkita kingkwana mga salsalwad iti salon at na. So ni Dr. Lucas dayay answer na dayto hanggan ni Apostol Pablo. Alawin itultuloy tayo kakabsat. Madamdaman to dayay sumarunong nga sa ludsod para inton no Domingo. Daytoy mensahe tayo, the mystery of rapture. Ket dito iti ayan ti focus ti mensahe tayo. Kayat ko nga ibagay kadagiti sitwasyon ita nga agdama. Nga kitaan tayo dagiti sitwasyon ikumpira tayo kadagiti sarsaritaan iti pasat ti nasantuan a surat. Bakad namang ibagbaga apay dagita pastor nga isu ti isursurom isuda dagiti imenmensahem apay hangko mga iti ayat pamati nayon na amin dagitoy kakabsat. Dapat laeng nga balansyan tayo, makita tayo anya ti ibagbaga ti Biblia maipapan kadagiti masangwanan nga maaramid. Kadagitoy aglalo itatna maududing aldaw nga kung kuna tayo. So the mystery of the rapture. Nakita tayo ti mystery wenno dayjay palimod nga rumbeng nga maamuan tayo maipapan kadagiti sasao ti Apo kang runaan na daytoy makungkuna nga rapture. What is rapture? Anya ngamin daytoy rapture. Nakita tayo nga ti rapture nga kayat nang sawon daytoy rapture iti Greek word ket harpaso. Iti Latin word ket ti panakay translate na dayay word nga rapturo. No kitaan tayo ijay 1 Thessalonians caught up. So dayay panakaipangato. So rapturo ito'y tinang nangadaptaran mo't iti panakaipatarus ng rapture kakabsat. Nupay awan ti balikas nga makitam iti Biblia nga rapture. No dikit di nakasurat iti English caught up. Ngem ti kayat nga sa umaymay sa ti kayat nga sa wenda ito'y. Ti may isang example nga nadakamat ito'y kakabsat iti harpaso no rapturo ket idi Acts chapter 8 no mabasa yo daytoy verse 26 aging ganay ti verse 40 nga dayi Espiritu Santo napan ken ni Philip ket imparang nga mapan iti daytoy nga lugar isung nga daytoy Philip inturong daytoy Espiritu Santo ta adda dayjay Ethiopian eunuch. May isang eunuko nga agbasbasa ket masapol na ti mangipalawag iti sasao ti Apo. So no basaan tayo daytoy nagmeet da kini Philip idinlawlawag na ti sao ti Apo habang agtartaray ti lugan idi makadanon da iti karayan pakababaan nga istorya kuna daytoy Ethiopian eunuch awan siya sino ti makalaped kanyak iti daytoy nga gundaway masapol nga agpabautisar. So inawat na ti Apo babaan iti bautismo. Idi nakakita dan iti karayan na bautisaran daytoy. Ket
kalpasan na daytoy iti ipapanaw da ijay karayan kakawsat after baptism kunana the Spirit is not philip away. The Espiritu Santo ito nga nadakamat da ito word nga rapturo wano harpaso nga the Espiritu Santo is not away kunana dayay na inpanaw na ni Philip kat nagtalinag nga may sa daytoy yunuko nagtuloy mo ten nga napan ijay Ethiopia. Daytoy iti nakaaramatan na daytoy. Idi panawon ni Philip ta nagparparmata nga indalan ti Espiritu Santo. Maikadwang example ito'y Biblia kakabsat daytoy word nga rapturo wano harpaso wano caught up ngibagbaga na kat nadakamat manen daytoy 2 Corinthians chapter 12 verse 2 ingana iti verse 4 nga daytoy nga sitwasyon daytoy ibagbagan ni Pablo nga adda amok a lalaki kunana nga naipan ijay langit jak amo no si babagi wano saan daytoy iti kunana ngam ti sarsaritaan ni Pablo itoy isuna nga mismo tan nakapan ijay maikatlo nga heaven wano maikatalo nga tukad ti langit nakapan sa jay kat saan na nga amo no espiritu na dayjay wano si babagi nga napan ngam ni Apo Diyos laeng ti makaamo dayi ti kunana padasan yun to nga basaan daytoy ijay 2 Corinthians chapter 12 verse 2 ingana iti 4 ngam ni Pablo ti daytoy nga napasamak dayay word nga caught up in the third heaven. Dahito caught up ditoy, translate, iti Greek word is harpaso. Iti Latin word, rapturo dahi na anadakamat. So kahit na sa one, dahito caught up ditoy, agpada na iti dahito rapturo, iso dahito kung kunatayo nga rapture, pan na kaipangato, ti spirit uno kararwa ti tao. Ayan. Iso daytoy ti example na itoy daytoy makungkunang mystery of rapture kakawsat. No kitaan tayo iti daan nga tulag adda tallo nga tattao ditoy nga na rapture. Iti kastoy nga wagas mutlaeng kakawsat. Sinuda dagitoy. Umuna ni Enoch. Nga ni Enoch si bibiyag nga inala ti Apo saan na nga napadasan ti patay. Genesis chapter 5 verse 24. Basaan yun to ijay kakawsat. Ni Enoch si bibiyag nga inala ti Apo. May kadwa ni Elijah. Ni Elijah ket si bibiyag daytoy nagungar. Naipangato. Inala ti Apo. Babae ni karwahe ti anghel, mabalin nga dayay, mighty nakakarwahe, inpangato da ni Elias. Kat saan na nga naramanan ti patay. Iti maikatlo, iti baro nga tulag, iso ni Apo Jesus dayjay, makungkuna nga nakut up, wano nagpangato. Nga ni Apo Jesus, iso ti author na daytoy, word nga rapture, rapturo, wano harpaso. So kayat na nga ipaawat, agpaypay so daytoy. Tauray dagiti apostoles na imatangan da dagi panagpangato ni Apo Jesus. Ket isuda dagitoy ti example mangi pampamatpat mangi pampamatmat kakabsat iti kinapudno daytoy nga isursuro ti pasat ti nasantuan nga surat. So ti sumarunong nga sa lusod, why there is rapture? Apay nga adda ti rapture kakabsat. Nga balikas, nagtaudan na daytoy, iso gapu iti dayjay sa uni Apo Jesus. Mismo nga ni Apo Jesus tinangibaga iti daytoy. John chapter 14 verse 3. Anya ti kunana ditoy, kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan nyo,
umay kay to alaen tapno adda kayo met iti ayan ko. Umay kay to alaen tapno adda kayo met iti ayan ko. Ayan na ni Apo Jesus itat na kakabsat. Adda ijay heaven. Adda isuna ijay heaven. Kat umay tumanan tapno alaan na tayo kakabsat. So nagpintas nga tan ti mapan ijay langit. Sinutin mayaten kakabsat nga mapan ijay langit. Adda mayaten. Amumon no kay mo ti mapan ijay langit. Hang nga mabalin nga rod nga si babagi ka nga mapan. So urayan tayo dayi tiyempo nga ikadeng ti Apo kakawsat. Anya ti puntos na dayto ay panangisagana ni Apo Jesus ijay langit. Kuna na, I will take you to where I am. Inak ket isaganaan kayto iti pagyanan, umay kayto alaan tapno adda kayo met iti ayan ko. Kakabsat daytoy ti agbalin ko nga inspirasyon tayo iti panagbiag tayo kas mamati iti Apo. No adda pamatim kini Apo Jesus ket tartarigagayam dagiti sasauna nga isu ti mangted iti pannakapatibker dagiti timensa ti pamatim iti Apo. Sapay kuma tada ito'y taagbalin nga inspirasyon tayo nga ururayan tayo dayjay iyaay ni Apo Jesus. Daytoy promise na sigurado daytoy no nagpromise ti Apo sigurado nga aramiden na. Til saan na nga impromise no kaano anyang aldaw, anyang oras. Ngem timbaga na agsagana tayo. Sagana tayo tadi tayo ammo ti aldaw ken oras. So, kitaan tayo itoy kakabsat may isang example itoy. Datayo inayaban na tayo ti Apo. Imbaga ti Apo kada tayo nga datayo ket we are the ambassadors for Christ. We the ambassadors for Christ. So, dito 2 Corinthians chapter 5 verse 20, dito tinangibagaan na dito We are ambassadors for Christ. We are citizens of heaven because we are the ambassadors on earth to implore in Christ's behalf to reconcile to God through Jesus. Ti trabaho tayo kas ambassador, datayo ti mangi representar iti Apo, datayo dagiti na ibaon tapnon iti kasta, dagiti tattao. Ikasaba tayo, ibaga tayo ni Apo Jesus. Datayo ti mangirepresentar ijay heaven. Isu nga ambassador. Anya ti kayat na nga sawan daytoy ambassador kakabsat. Anya ti kayat na nga ipaawat ngamin daytoy balikas nga ambassador. Daytoy ambassador ket maysa nga dayay sikat ti mangirepresentar iti maysa nga nasyon. Maibaong ka ti maysa nga nasyon, irepresentar mo ti nasyon nga ayan mo. So, dayta ti ambassador. Now, naibilang tayo nga ambassador ni Kristo. Kunana iti 2 Corinthians, da kami nga rod, dagiti maibaon iti biyang ni Kristo, akasla agdawdawat ti Diyos kada tayo gapo kada kami. Iti biyang ni Kristo dawatan mi ama kikapyakay iti Dios. Isu dayto iti trabaho ti ambassador. Irepresentar na dayjay awis ti Apo. Kat naibilang tayo nga ambassadors of for Christ. So anya ti iparparang na daytoy iti biyag tayo kakabsat. Daytoy dagitoy ambassadors. Unadang adati na ibangon nga linteg nga sakbay nga adda maaramid nga gubat gayam ket dagitoy ambassadors kadagiti na duma-duma nga nasyon mapaawid pay nga umuna.
before ti gubat, mapaawid pa'y nga umuna. Iso da ito iti maysa nga nadakamat nga example ito'y nga dagiti ambassadors. We Christians, datayo dagiti ambassadors for Christ. Nga kayat na nga saon iti daytoy nga lubong, sakbay nga madadaal ti lubong, wano umay ti panakariribok iti lubong kakawsat, umununapay nga maibaon, wano umununapay nga mapaawid dagiti ambassadors, iti nasyon nga ayanda. So kayat na nga sawen, adda tayo iti daytoy nga lubong tapnon ikas kasaba tayo kas representative iti heaven. Ambassadors tayo nga ron. Itata, dagiti ambassador maurnong dagitoy, mailiklik na iti daytoy mapasamak nga gubat iti daytoy nga lubong. Daytoy prediction ti Biblia nga 7 years tribulation. Isu nga ijay panamatik ti conviction ko kakawsat sigon iti sao ti Apo nga umun-una ilasin ti Apo dagiti amin nga namati mailiklik da iti daytoy nga didigra iti daytoy nga lubong. Isu nga ti belief ko ditoy before the 7 years tribulation adatoyen nga maurnong dagiti Kristiyano. Tay kari ni Apo Jesus nga no sa dinno taayang ko adda kay met sadyay. So nga nagpintas nga makita tayo daytoy. Na masapol nga agannad tayo, alwadan tayo tas saan tayo met nga maalilaw. Jay 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 ingana iti 3 kasto iti kunana. Ngamnong maipapan iti iyaay ni Apo Jesus Kristo ken iti panakigimong tayo ken kuana dawatan mi kada kayo kakabsat. Adi kayo kumapaalis, asi papardas, iti panunot yo. Kat di kayo pariribok, uray gapu iti espiritu. Uray gapu iti sao, uray gapu iti surat, akasla nagapu kada kami. Akasla nga asidegan ti aldaw ti Apo. Dito iti kunana, verse 3, di yu ipalubos nga adda mga lilaw kada kayo. Diyo ipalubos nga adda mga lilaw kada kayo, iti uray anya awagas. Tadinto dumteng dayta nga aldaw, agingga iti di mapasamak ti maudi nga yaalsa, ama ibusor iti Dios ken panagparang, ken ti panagparang ti managdakdakes ana ituding, mapan ijay infierno. Kita nyo daytoy kakawsat, dinto umay, daytoy nga aldaw, ingana iti dayjay, madanon, ingana nga saan nga mapasamak dayjay, yaalsa, uno pa nagtalikod nga maibusor iti Dios. Intun no nadanon daytan, daytoy ti narigat. No, daduma kakawsat, daytoy ti alwadan tayo, daytoy pamati tayo. Ano agbisin ti tao, malipatan na ti pamati na. Daduma gapu iti sanikwa, gapu iti kwarta no daduma. Dagitoy ti gapu nga paglikudan ti tao. Gapu iti kinakrisis. Ket dagitoy dagiti strategy ti kabusor. Tapnon iti kasta daytoy antikristo isuntumot ti gundawayan na nga mga lilaw kadagiti tattao. So nga alwadan tayo kakabsat. Kitaan tayo. Ta daytoy makungkuna nga panakaipangato dagiti Kristiyano. Umas asideg dayta. So sino ti author ti rapture kakabsat? Awan sa bali no saan nga ni Apo tayo nga Hesukristo. Kaimpanamnaman na daytoy ni Apo Jesus kunana saan kayo amadanagan ken mariribukan. Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo mat kanyak. Aduti kwarto iti balay ni amak, at inak mangisagana iti pagyanan nyo. Jak kumaibaga daytoy kada kayo no saan apud no. Isu nga daytoy ti agbalin nga inspirasyon tayo kakawsat. Iti panagserbi tayo kini Apo tayo nga Hesukristo. Saan tayo nga mabanog,
agtuloy tayo nga agserbi ken kuana. Agtuloy tayo. Tadaytoy ti inkarina iti tunggal maysa kada tayo. Umay iti saan tayo nga mapakpakadaan. Ti kunana ijay 1 Corinthians chapter 15, in a twinkling of an eye. Iti apagkerem umay dayta. So nga masapol nga natibker lata ti pamati tayo kadigitoy ngal aldaw. Apay aduda dagiti wagas ti kabusor tayo nga mangdadael. Iti pamati tayo. Daduma ti buteng lalo dito isang sangwon tayo nga COVID itata adda buteng. Nakamamak kakabsat. Ngam saan kuma nga dagitoy saksakit salunat ti makatubeng iti panagtuloy tayo nga agserbi kini Apo Dios. Taim panamnama na nga uray matay tayo no adda kada tayo ni Kristo. Matay tayo nga si papamati kin ni Kristo impanamnama na daytoy nga dagiti natay kin Kristo bumangon danto nga muna kalpasan na datayo as ibibiyag. Anyan nga nagpintas. Imaginean tayo, kakabsat. No saan kanto nga matay kat inton umay ti Apo. Wow. Ditoy nga danto ti ragsak kada tayo agsipod ta inserbim ti biyag mo kini Apo Dios. So nga kakabsat, daytoy ti agbalin nga liwliwa tayo iti panagserbi. Dandanin. Kunana ni Apo Jesus nga dandanin. Pasat tinasantuan nga surat na isurat dayta idi ket adda tayon iti kamaudyanan ngal aldaw masapol nga isigurado tayo dayta tapnon inton nukwan umayon dayjay tiyempo nga agsubli tayo kini Apo Jesus ti iglesia na alaen na ipanay jay langit kakawsat ket makimay-maysa tayo iti Apo sadyay sapay kuma tagtultuloy tayo nga agserbi iti Apo. Now, dagiti sumarsaruno nga mensahe tayo. Mabalin, dagijay importante nga masapol nga aramidan tayo, masapol nga iwaksi tayo iti biyag tayo, tapnon masigurado tayo nga maibilang iti daytoy. So nga ti rapture nga makungkuna kakawsat, the rapture is Jesus come back to the church. To the church. Daytoy second coming of Jesus, second coming, Jesus come back with the church. Into no umay dito'y kadwanan ton ti iglesia, dagiti sa santo nga naisalakan. Iti makungkuna nga first resurrection. Ala, nadanon manen ti oras tayo, kakabsat. At sapay kuma, nalawlawagan ti pampanunot tayo, may papan iti daytoy. Daytoy iti sagsaganaan tayo eh. Dua lang sagsaganaan tayo iti panagbiag. Dati ipapatay mo, nga saan mo nga amuno ka ano, ken dayjay iyaay ni Apo Jesus nga panangala na kadagiti amin nga nakasagana ken kuana. Ni Apo Dios kuma timang bendisyon manen iti tunggal maysa kada kayo. Kakabsat nga nagdengeg sapay kuma ta nakaited iti adal daytoy nga mensahe tayo ket itultuloy tayon to dagiti dadumapay nga mensahe iti Apo. Agyaman kami ken ka amami nga nasantuan ti kinaimbag mo. Apo Dios dagiti saom agbalin kadi nga bendisyon kadagiti amin nga nagdengeg. Agbalin nga palagip o Apo ket agtultuloy ti tunggal maysa nga si pupudno nga agserbi anyaman ti mapasamak umay man ti pakasuutan umay man dagiti saan nga mapakpakadaan nga sitwasyon natalged kam kadilata iti panagserbi panagpamatiken ka o Apo. Sika ti maidaydayaw iti agnanayon. Bendisyonam, dahito nga programa, bendisyonam, uray pa'y dagiti sponsors mi uwapo, sikati agtultuloy nga mangisagana uwapo, bendisyonam, dagiti trabaho da, kat aramidan da kadila tamat, ti pagribangan da ken ka, taramidan memet iti panangikasabami kadagiti sasaom. Agyaman kami ken ka, itinagan ni Kristo nga po mi. Amen.